Cher, Puerto Príncipe, Haití. Decenas de personas atravesaron a nado o vadearon el río más largo de Haití el miércoles, en un intento desesperado por huir de las pandillas, que lanzaron un nuevo ataque en una ciudad de la región central del país que ha estado bajo asedio durante casi una semana. El asalto en las áreas rurales de Petite Riviere comenzó antes del amanecer, según Bertie de Horace, portavoz del grupo activista Comisión para el Diálogo, la Reconciliación y la Conciencia para Salvar el Artibonite.